plus hauts sommets de La Réunion, à Salazie sur 94 et 89 FM. Rends-toi sur la page Facebook de Tropical Night Émission et envoie ta dédicace aux animateurs. Apré sèt poz. Mé lo gars sa la gèr freestyle, moin, lo gars. Non, mé té sa la gèr, zistoman. Ah, dakor, dakor, té pou préparé mèm, la, la. Mé lo trin, sé ki la koup, an vré. Ah ouais, sé pou sa mi koup, an fèt, in, parske kan li dékone, kapab di, non, vo myé koupé kour, in. Ma ash, vréman. Ah, ou fatig amoin, mi koup lo mikro. Ou la mèm pa koup la mienne, an plis. Non, mé voilà. Donk, nou vien d'aprésié se ti son magnifik. Yeah. Non, li di grandioz, s'il te plaît. Ah. Sé mié sa, tout. Voilà. Donk, fransman, li anvoy vréman in émosion, in. Ah ouais, mèrsi, mèrsi. Genre, le titre Tu pars, donc à retenir. Ouais, ou devé alé osi an pasan. Voilà. Tout le monde me dit ça. Non, mais je plaisante. Ouais, tu dis ça, talèr ou koné sa gèl lo kou. Hein ? Non, mais pas devant Mana, s'il te plaît. Alors, non, mais... Eh, ou koné mi, mi gingn lir ant lé lign. Alors. Alors, voilà, hein. Ah, li vien la. Non, mais... Ah, moin, mi gingn lir ant lé pansé. É kosa mi pans ? Ke talèr sa manz rougay sosis. Voilà, sé la kaz kisa ? Ok, pa. Roselyne, non ? Roselyne. Voilà, tout à fait. É bon, super. Allez. É alor, donk, le ti son, donk, Tu pars. Èske nora bientôt in clip ? Na le son i tourn dèrièr. Na le son i tourn dèrièr. Ah, ben, excusez-moi. Voilà. Bah oui. Bon, alor, sé toujour in ti début de la fin. Alors, pèrsone pa suiv, pa grav. Attends, attends, attends. Allez, top chrono, nou la komansé. Sété koi la késtion ? Nou la pa vréman antandu. Le ti son k'nou la antandu an arièr-plan, sété in ti début de la fin. D'accord. Voilà, ok. Ah, sété pa in késtion, navé pa in késtion avan sa, d'accord, sé otan pou moin, d'accord. Sé kosa, boir, vo myé. À consommer avec modération, le coca, hein. Oui, bien sûr, toujours. C'est clair. Aïe, aïe. Donc, la chanson Tu pars, nora bientôt un clip ? Ou pas ? Oui. Peut-être. Peut-être, peut-être, oui. Droit de suspension. Surprise. Voilà. J'aime bien les artistes qui utilisent ce mot, hein, surprise. Ah, mais ça, c'est le joker, ça, en même temps, on lui dit joker, il dit surprise. Si zot i rosèrsh dé figuran, néna inn. Ah. Ki ? Voilà. D'accord. Non, di oui, ok. Ah, va dan ta shanm, Vincent. Bon, ben, nou va rès pré de la priz, alor. Bah oui. É èske nora bientôt dé sèn ? Ben, nou èspèr, parske sé sak i, koman dir, sé sak i rann anou, an tan k'artis, parske nou, fo dir sa, fo dir, a La Réunion, ben, anfin, nou lé pa péyé, nou, an tan k'artis. Donk, nout larzan, sé laplodisman demoun, an fin de kont, hein. É ben, voilà, nou, si ou fé sa, anfin, le but, sé vréman de fèr sa sur sèn, ouais. De partaz sa avèk out piblik, ouais, é d'èt opré de zot, non pa sèlman, voilà, ke zot i ékout le trin, mé ésanzé osi, ouais, parske avan tou, si ou lé artis, ben, sé ésanzé avèk out bann oditèr, an fin de kont, ouais. Ok. Bon, pa di fan, parske nou lé pa a se stad-la, ouais, mé voilà, oditèr, oditèr, oditris. Zot néna dé fan déza, inkièt pa. Ah, sé super. Voilà. Ben voilà, sé lokazion d'ésanzé, nou pé ésanzé, voilà. Pa ésanzis, mé ésanzé. É la fin i ariv la, sé bon. Bon, pa lé 20 h 21. Ouais, sé sa. Non, mé fransman, nou na pankor 22 zèr. Ankor loin, té, ouais. Bah oui. La, 6 zèr, si pa nou pans sa, sé pa posib. Mé non, i pans pa sa. Oh là là. Sé zis in ésanzman, tu vois. Voilà, sé in ésanzman, un échange de bons procédés. Oui, sé sa. Voilà, un échange de bons procédés. Un accord, voilà. À l'amiable. Oui, parske i fo lé dakor, par kont, hein, si lé pa dakor, sé pa in ésanz, ah oui, hein. Dani, t'es d'accord ? An parlan d'ésanz, justeman, ma oubli filmé. Mardi dernié, la u in ésanz de pistash. Ah, dakor. Oh mon Dieu, c'était quoi ça ? Oui. Ah bon ? Ouais, Matt i koné de koi mi parl. Un échange de pistaches. Ouais. Alors. C'était quoi le truc alors ? Pistash griyé kont pistash dir. Donc, une petite parenthèse, excusez-nous, mais cette histoire de pistache m'intrigue. Non, mais ça, c'est pistache, je connais pistache. Bah, c'est qui pistache ? Ouais, mi koné cacahuète, pistache. C'est ça, cacahuète. La fé in ésanz de cacahuète. Ok, d'accord. Voilà. Non, sé pa ant lé lign la, par azar, non, sé... Non, la, sé ant pistash é cacahuète, on dirait. Bon, non, mais sérieusement. Sérièzman, sété, hein, ou fine la gout dé nafèr, é ou kas anou an plin listoir. Non, mé surprise ! Bin, mi fé konm lé jumo. Ouais. Kopié égal volé, hein. Ok, dakor. Bon, mintnan, mi la du mal a rebondir la-dsi, hein, parske mi la du mal a rebondir. Sé difisil, la, hein. Alor, sovez-moi, sovez-moi. Et donc, les scènes bientôt, c'est ça ? Oui, c'est ça, voilà. On verra bien au fur et à mesure. Au fur et à mesure, exactement. Et pour Emana ? Bah, pareil, on croise les doigts. Croise les doigts. Avec les différents projets que nou néna, et puis, voilà. Ouais. On espère que nou va pouvoir partager des choses avec le public. Impeccable, alors. Et quelle scène zot i èmré fèr bientôt ? Quelle scène ? Quelle scène zot i èmré fèr ? Pou nou, tout sèn lé bon a pran, an fin de kont, hein. Sé sa. Na poin de ti sèn ou de gro sèn. Tout sèn, sé in partaz, an fin de kont, voilà. Ok. Ouais, super, alors. Alors, sak mi pé propoz azot, justement, en parlant de sèn. Sé in sèn. Wow. Èske zot i koné la Nouvelle Clameur au Théâtre des Bambous ? La Nouvelle Clameur, ça ne me dit rien. Non, non plus. Ça te dit rien ? One Man i koné, justement. Fé in pé la pub, gars. Voilà, fé in ti pé la pub. Non, bin, nou va pa kozé an dirèk konmsa. Ouais. Mé la Nouvelle Clameur, i pé èt intérésan pou zot. Ouais. Dakor. An tan k'artis invité. Ouais. Donk, avec plaisir. Nou va koz sa an antèn talèr. Ouais. Dakor. Dakor. Pas de problème. Mé dan le Nord, dan son péi laba. Ah, bon, bin, dan le Nord, dakor. Dan le Nord, Saint-Benoît, mintnan. Voilà, tout à fait. C'est-à-dire les plaines, la plaine des Cafres. Oui, tout à fait. Exactement. Bon, bin voilà, donk, bin, la, in sèn bientôt, la. Voilà. Bin, avec plaisir, avec plaisir. Hein ? Nou répondra présent. Tout le monde s'en fout, c'est pas grave. Bon, hein. Hein ? Nou va promié pou lèv la min. Ouais, èl i s'en fout, hein. Dopi talèr la, li di, kosa mi fout la, lé gars. É pou gard, in komik, hein. Mé la, sé zordi, nou na pa ral son kakawèt, hein, parske sinon, mi di aou, damn. La, sé in ti korné pistash, hein. La, té pou ésanzé, la. Oui, mé domaz. Ba oui, li la fine kas anou tèlman de foi, Dani. Bin, sé pa moin la ramné, la, mardi dernié. Bin, ou la fé in ésanz de kakawèt avèk in pèrsone ? Non, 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 non. Hein ? Ma pa fé sa, moin. Kosa ou la fé ? Ou la zoué ping-pong avèk ? Ba, la zis rogardé, sé tou. Ah, dakor, ok. Bin, oui, la, mé sa fé kan les absents ont toujours tort. Voilà, voilà ce que c'est de ne pas venir. On rate, on passe à côté de super pistaches. Ah oui. Bravo. Donc, la prochaine fois, faut pas rater. Ok ? Reste près de la page Facebook des Jumeaux et Emana, on va voir. N'hésitez pas, chasse-sader les jumeaux. Emana, mi koné pa, @officiel Emana. Voilà. Et surtout la page One Mat, sé li i amenn manzé. Té oui. Et n'oublions pas ce soir que nou tout invité la kaz Roselyne pou manzé rougay sosis. Bisous, Roselyne. Té, moin, non, mé apré, sé zoignon, ma oubli fé lé kours. Konbien de sosis ou la koupé ? Konbien ? Ouais, ouais, ouais. Excusez-nous, hein, non, non, non. Madame, non, mais oui. Joyeux Noël. Bonne année. Voilà. Et, bah, du coup, là, bah, nou sa ékout in ot ti son, non ? Sé koi, alor ? Alors, là, sé avèk, mé sa i li in pé, mé non, Sans Mandé, Sans Mandé, Sans Mandé. Avèk, bah, le tit, ah, Sans Mandé. Sans Mandé, voilà. Ah, i sanz lèr, an fèt. Ouais, té, oui, té, bah, ou gingn li ant lé lign osi, té. Ah oui, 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 je sais pas. Non, kan la, i pronons, ouais, mi konpran. Dakor. Parske kan ou la li, ou la di, sé sa shinoi, sa, non, sa, sé sa, fé, la, kom morisien, non, mi konpran pa. Non, Sans Mandé, an kréol. Avèk Azawa. Donc, ouais, Azawa. Azawa. Que nou salue pou, ben, qui fait partie de Marmaye Créole. Donc, li, sé in, on va dire, in fondkérist. Oui. Donk li fé fondkézèr, fondkérist. Ah, mèm li invant, mèm li invant. Mé fondkézèr, fondkézèr. Sé myé, fondkézèr. Ouais, fondkézèr. Voilà, fondkézèr. Moin, ma di sa an anglé, fondkérist. É donk, voilà, donk li, parèy, sé in gars ki... Je te comprends, ouais, ouais, sé in gars ki fé parti de Marmaye Créole. Ouais. É ke la ni done anou la fors su se morso-la. Ben, Sans Mandé, le tit i vé dir, sé sak i vé dir, hein, voilà, nou vé... Nou vé sanz de lèr. Nou vé pi... Ouais, ékout le morso, zot va konprann ousa nou vé an vnir, voilà. Bon, alé, nou balans le ti son alor. À tout de suite, les amis, restez bien connectés sur Kréol FM. Bisous, bye, à tout de suite, hein, ne raccrochez pas, n'éteignez pas votre poste, c'est maintenant ou jamais. Alé, nou balans sa, yeah. Isi a, moin pa in roi, moin zis Azawa. Moin mèm zordi tizanèr, ma ziga dan le mo. Dan mon bèrtèl, Soprason, Marmaye Créole, les Jumeaux. Mani pou shavir tout, le total, le kapital. La mizik rann pa bout, fo anvoy lopital. Le milié lé bankal, konmsi li navé la gout. Mani Kan sé le pèp, fo bien demoun pou koup kann, koup. Donk mi vien pou aspa bout, alé gout a mon vèrsion konm in kari tizak, sa lé gout. Gro souk fé zot i krout, pou moin zot rod tro fé, anlèv la matièr a fors tan froté bou. Na sèt i èm koméraz rekomann, é sèt i èm la mayaz bin komann. Na konm in sanzman d'èr, san komantèr, le san konm an guèr, san komik lémantèr. Na sèt i èm koméraz rekomann, é sèt i èm la mayaz bin komann. Na konm in sanzman d'èr, san komantèr, le san konm an guèr, san komik lémantèr. Mi na pi d'dout, si sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, kan mi tras mon rout, la bon fé sa bordé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. Le tan lé sou la rout, nou nou kas pa la krout, non, koni pi tien pa d'bout, mé la mienne lé ranpli d'foutan. Nou fé ni trou, kan nou kri, pèrsone i antan. Flat pa koshon é bal o sal, mé kan ou tann la min fé dousman. Alé di in manshon, in min i lav lot. Oubien di in lèstropié, mèt in pa dèrièr lot. Kosa ou la fé dan in bon péi, di nou shant zorèy. Nou la bo démarsh radio, mé nout son fé pa asé solèy. La pa grav, ma kontinié viv dèrièr la linn. Zot koz moin, glis si moin konm si mavé la plim. Mi viv si mon résif, mi résit mon vi. É malgré mon rasine, moin mi viz mon sib. Mèt in pé d'mièl, la boush i anpar. Mon fé sa bordé, lé galé an far. Sèk lé parésé va fé lé san pa. Inn shoz lé sir, èk nou i asiz pa. Mi na pi d'dout, si sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, kan mi tras mon rout, la bon fé sa bordé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. On pa pas panga, sa lé pa nout kari, nout vav an gaz dan mièl, pou fé fann zot gou lo fièl. Ni lèv san min kozé, an firingé, in ponyé zèrbaz, pou sobat, pou fé fané, tranblad konm kap-kap, na son zot la mayaz, sanm nout kozé tizané, nou na pi d'dout, sé sak mi doi fé. Mi na pi d'dout, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, kan mi tras mon rout, la bon fé sa bordé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. Mi na pi d'dout, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, kan mi tras mon rout, la bon fé sa bordé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé, sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. Sé sak mi doi fé. 19h, 23h, c'est Tropical Night sur Kréol FM. Nous sommes les boss des boss et on n'attend plus que toi. Yeah, nous sommes de retour. Eh, mi té sa fé ankor mon freestyle. Vas-y, vas-y, vas-y. Ah non, mi fé pi, moin. La kasé. Sanzman d'èr. Alor, le bon ti son, mon gars, franchement. Non, mé mi té sa fé mon freestyle, mi té fé in featuring avèk Emana, ou la kas amoin. Ah, d'accord. D'accord. Mon enfant pleure. Ou la kas amoin. Le téléphone pleure. Écoute, eh bon, eh bon, écoute ça maintenant. Maman est près de toi. Écoute ça maintenant. Allez, alors, le petit son, franchement, impec, hein. Merci, merci. Donk, parèy, sa osi, nou pé balansé, y a pas de souci. Oui, oui, voilà, nou lé an exclu, toujours, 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 voilà. Ah, mé magnifique, la, sa, nou na troi son la. Attention, hein. Oui, le petit son ma bien aimé, par contre. Ou la bien aimé ? Ouais. Ah bon ? Ouais, kosa ou la aimé ? Remèt in kou la. Remèt in kou ? Èske ou vé ? Rejoué, rejoué in kou la. Attends, attends, je vais mettre juste un petit bout de bout. Ah, le refrain, ouais. Le refrain ? Ouais. Ok, voici le refrain, là. Donk mi vien pou aspa bout, alé gout a mon vèrsion konm in kari tizak, sa lé gout. Gro souk fé zot i krout, pou moin zot rod tro. É sèt i èm la mayaz, mé kanmèm, na konm in sanzman d'èr, san komantèr, le san konm an guèr, san komik lémantèr. Mi na pi d'dout, si sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé ? Kan mi tras mon rout, na bonpé sa bordé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. Sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, zot mi marsh pa bout, mé koman zot sa fé ? Sé sak mi doi fé, sé sak mi doi fé, kan mi la gèr bout, fo le son li a fé. Yeah, lé inpékab lé zafèr. Yeah. Alor, les amis, donc le titre, Sanzman d'èr. Sanzman d'èr. Voilà, donc n'hésitez pas à demander ça sur Kréol FM notamment. Donc ce soir, trois exclusivités pour nous. Voilà. Et pour vous, exclusivement. Donk, à écouter pour les fêtes de fin d'année, même après, pendant, après. Ah, mèm sa, après, pendant 10 ans, 11 ans. Voilà. Hein. Et il faut écouter, voilà, l'album bientôt. Là, alors, n'oublie pas, il appelle Malentendu. Malentendu. Alors, c'est les jumeaux. Pour faire simple, les jumeaux Malentendu. Et c'est un album de combien de titres encore ? Sept titres. Sept titres. Sept titres, voilà. Et les sept titres, nora ke zot dessus ? Nora, non, non, na quelques featuring, na Emana, ouais, Belinda Justine aussi. D'accord. Azawa. Azawa. Voilà. D'accord, ok. Tout ce petit monde-là, zot la rankontré, Marmay Kréol, voilà. C'est Marmay Kréol et... Et Marmay Kréol, c'est quoi, en fin de compte ? Ben, Marmay Kréol, c'est, ben, té la, mi sa lès la parole à One Mat, non, surprise, non. Ah. Non, parce que c'est quand même son projet à lui, en fin de compte, ouais. Ok. Et voilà, nou lès ali in ti kou la parole, hein. S'il veut parler, mais sinon, après, il peut revenir dessus. N'aie pas peur du micro, s'il veut. T'es pas obligé, hein. Ouais, bonsoir. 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 Ça va ? Ça va ? Il vérifie toujours. Ben, merci Kréol FM déjà d'accueillir nous ce soir. Nou fé o mié, mèrsi. Et ben, Marmay Kréol, c'est une association. D'accord. Une association qui fait de l'accompagnement, l'encadrement artistique. Donc, nou néna effectivement des auteurs-compositeurs. Donc, la, nou néna avèk zot, la, nou néna Emana, les jumeaux. La semaine dernière, on avait Dipanda. Ouais. Nou la eu l'occasion de travailler justement avec Fabrice Legros, ke nou donn in ti kou d'min kan nou pé avoir des interviews, si nou pé plas des artistes sur des scènes et tout, nou éséy voir. Surtout dans le mélange culturel, c'est-à-dire musique urbaine et musique traditionnelle. D'accord. Donc, notamment ce qu'on a pu voir la semaine dernière, justement. Ouais. Et na poin ke ce côté musique, néna aussi des artistes ke les plasticiens, photographes, dans les domaines des arts, en fait, donc différents, et ke nou éséy plas azot sur, voilà, divers événements, nou èd azot à notre niveau administrativement, déclaration SACEM pour les artistes, voilà, ce ke zot i èm pa fé aussi, en fin de compte, ouais, donc ce ke nou pé èd azot é ke zot konsant azot sur zot domèn azot, é nou, nou éséy fé de mieux possible pour ke nou alèz azot le côté un peu plus délicat. Ah, ben, c'est bien. Donc, voilà. Voilà, voilà, c'est que... Ah, moin, si ma bezoin pou fé papié, la. Papié la CAF, sa, la, i fé pa, papié zinpo, papié la CAF, nou tout, nou déklar nout trin nou mèm, hein, parske la, i komans tro, tro an grèn, hein. Sinon, sa, ou pèy le majorasion avèk moin, é apré, nou, le rès. Donc, voilà. C'est beaucoup, hein. Ok, merci, ben, c'est une super belle association et, qui fait de bons projets, en tout cas. Bah ouais. Ben, nou sa fé parti dedan, nou, bon. Atann, ah, moin, si mi sa shanté. Très dommage. Le gars, mais c'est écrit. Mais merci de ton soutien émotionnel. Alors donc, les projets qui vont arriver bientôt. Ouais. Ah oui. Voilà. Et c'est quel projet, le plus gros projet que vous avez en ce moment ? C'est la sortie de l'album ? Ouais, oui, toujours, tu vois, c'est le Malentendu, l'album sept titres, pardon. Mais on perd mes mots, mais on perd mon latin. Ah, ben, attends. Ok, le deuxième. Merci beaucoup. C'est du live. Bon. Donc, ben, nou sa parl maintenant avec Emana. Oui. Ouais. Et on a un titre, donc là, Ou mank amoin. Oui. Ah bon ? Mais en fait, c'est pas pour machin, mais je parle de La Réunion quand je dis ça. Entre les lignes. Juste comme ça. Voilà, voilà, entre les lignes, entre les lignes. Bam, bam. Ok, pa lié. Bien, hein. Non, mais va pas la technique, le côté. Non, mais depuis tout à l'heure, il dit entre les lignes, on comprend pas, là. Faut pas te parler de La Réunion. Donc, Ou mank amoin, c'est par rapport à La Réunion. Ouais, parce que, en fait, ma grandi, en fait, ma pas quelques années de ma vie en métropole. Ouais. Et m'avé toujours ce sentiment de manque, ou vien en vacances de temps en temps à La Réunion, revoit les proches, et cetera. Et mi pans ke na beaucoup de personnes ke la été dans ma situation. Et m'avé bezoin, en fait, d'écrire cette chanson-là pour La Réunion, que, voilà, c'est mon pays, c'est mes racines, mon papa, ma maman, ils sont ici même. Donc, voilà quoi, m'avé bezoin, c'était un besoin d'écrire. D'accord. Et ou la fé konbien d'tan an Frans ? 13 ans. 13 ans. Ah, quand même. Ok, quand même. Ouais. Donc le manque, Il a 14 ans aujourd'hui. C'est ça. Je suis au collège. Au collège. Ok. Donc voilà. Quoi, hein, attends. Apparemment, les filles de France, ils grandissent plus vite que la normale. Voilà, c'est ça. Nous précisons que nous fait pas d'étonnement de mineurs. Bah, mi espèr, oui. Et toi ? D'étonnement de mineurs. D'accord, ok. Répèt, di tout. Non, pa vré. Dakor. Ou mank amoin. Ben, nou va ékout se tit alor. Sé bon ? Ou mank amoin, donk, de Emana. Emana. Emana, voilà. É nou sava tout de suit, Dany, balansé le DJ. Voilà. Si lé forsé. Bah. Ou antann ? Non. Akoz ou antann pa ? Pour l'instant, non. Qu'est-ce qui se passe ? C'est la technique, nous sommes en live. C'est le direct, on va continuer, hein. Merci, mesdames et messieurs. Peut-être il faut forcer. La, ma pou may mé pinso. Non, il faut forcer le son, le tal, fort. Oui, c'est ça. Voilà. En local, peut-être, c'est ça. Bah, le son, i sort an Frans, gars, c'est pour ça que... Ah, ben voilà, ou mank amoin. Ah, t'es pas branché. T'es pas branché. Ah, lé bon, lé bon. Lé bon ? Anvoyé alor. Les couleurs du monde sont réunies en toi. Ma Réunion, tu es belle, ma reine. Out koulèr métisé i rann amoin fièr. Je te porte dans mon cœur, ma reine. Tiens nos vies dans tes mains. Laisse-moi te dire que je t'aime. Dire simplement, ou mank amoin. Si fragile et naïve, tu es seule, perdue dans un océan de peine. Écoute anou, nou shant rienk pou ou. Ta beauté, tes larmes innocentes coulent dans une rivière de différence. On lé bèl, on lé étoil, on lé arc-en-ciel. Je te porte dans mon cœur, ma reine. Tiens nos vies dans tes mains. Laisse-moi te dire que je t'aime. Ah, ou mank amoin. Ou mank amoin. Ma Réunion, tu es belle, ma reine. Out koulèr métisé i rann amoin fièr. Je te porte dans mon cœur, ma reine. Tiens nos vies dans tes mains. Laisse-moi te dire que je t'aime. Dire simplement, ma Réunion, ma reine, si douce demoiselle, mon rayon de soleil, tu es belle, tu es belle. Ma Réunion, ma reine, mon bijou, ma merveille. Mi pans aou toujour, mi èm aou. Je te porte dans mon cœur, ma reine. Tiens nos vies dans tes mains. Dans tes mains. Laisse-moi te dire que je t'aime. Dire simplement, ou mank amoin. Mon île. Yeah, yeah. Ou mank amoin. La Réunion. Yes, donc, Emana, avec son titre Ou mank amoin, donc La Réunion. Oui. Très belle chanson aussi, donc, hein, ben, tout ce qui se rapporte à La Réunion et tout, ben, super, hein. Et donc, l'inspiration, c'est par rapport à ce manque. C'est ça. Voilà. Eh ben oui. C'est ça. Bah oui, après tant d'années passées là-bas, ouais, c'est ça. Ouais, c'est le manque de la famille, le manque des racines, en fait. Le manque des racines. Donc, voilà. É la, i fé konbien de tan la ou retourn isi La Réunion ? Ça fait déjà un an ? Un an, ouais. Ça fait un an. Ça fait un an maintenant. Un petit peu plus d'un an. D'accord. Bon, ben, impeccable. Maintenant, nou va parl d'un autre titre, Oui. Soif de t'aimer. Oui. Dani, ou na ankor in blag a dir, pétèt ? Non. Oui, mi koné dopi talèr ma soif. Mé pa de t'aimer, non. Bon, ok. Donc, Soif de t'aimer, donc, inspiré. Oui, alors, cette chanson, en fait, lé particulier, et c'est pour ça que ma voulu présenter un peu cette chanson aujourd'hui aussi, parce que c'était la chanson que la fait connaître amoin un peu plus que la première que ma sorti. Donc, lavé bien marché. Et c'est grâce à cette chanson que ma fait pas mal de scènes et que, voilà, ma parti vraiment à la rencontre du public. C'est cette chanson que la vraiment permèt amoin de rencontrer les gens, quoi. Et c'était cette relation-là que mi pans que tout artiste la besoin. Et donc, mi té, voilà, c'est une chanson particulière pour moi. Voilà. Bon, ben, impeccable. Première rencontre avec le public, alors, entre guillemets. Ouais, c'est ça, c'est ça. Super, hein. Et le ressenti, il était magnifique, hein. Ouais. Pas de stress. Le ressenti, ah si, toujours. Toujours. Le stress, toujours un petit peu, mais, enfin, mi part du principe qu'il faut toujours un petit peu de stress quand même pour faire une scène et parce que ou mèt pa aou quand même à un niveau de chanteur universel ou je ne sais trop quoi. Ouais. Ou rès quand même à out plas et ou lé juste là pour faire partage out passion avec d'autres personnes et d'essayer, comme mi di, ben, de faire en sorte que zot i lir entre les lignes. Voilà. On revient toujours à ça, hein. Tout de suite, tout de suite, kan li gard amoin, li di amoin sa. Ouais, c'est ça. C'est ça. Parce que li té atann out réaction, li té koné osi. Exactement. Voilà. Non, mais voilà, en fait, ouais, c'est un peu le ressenti. Impeccable. Mais magnifique. Et combien de temps la pris pour écrire ce son de Soif de t'aimer ? En général, c'est, enfin, on parle vraiment de l'écriture. Oui, de l'écriture. Ou du projet même. L'écriture. L'écriture, ouais. Ça va assez vite. Veut dire, on prend 1 heure et puis, parce que, enfin, moi, comme il y en a quelque chose dans la tête, mi commence un titre, il faut que mi sava jusqu'au bout, quoi. À part si vraiment na le symptôme de la page blanche, comme il dit. Attention. Ouais. Mais veut dire, à part ça, enfin, voilà, avec l'instru, et cetera, ça va vite. L'inspiration, ça va assez vite. D'accord. Ok, ben nou ékout sa épi nou revien juste après. Ok. C'est bon ? C'est bon ? Allez, balancez. On en a là-bas. Kréol FM. Je me souviens des premiers moments enlacés, des premières phrases, premiers regards, premiers baisers. J'ai même gravé en moi toutes ces nuits volées. Et cet amour qui était sans faille faisait toute ma fierté. Puis le temps passe, voilà des jours et des semaines que la passion s'efface et laisse place à la peine. Tes mains ne me caressent plus, tes yeux ne m'effleurent même plus. Je ne suis pas assez forte pour t'aimer dans la haine. Retiens-toi, l'amour n'est plus. Reste là. Je n'y crois plus, ce cœur vidé d'amour pour moi et je l'ai vu. Reprends-toi, pourquoi souffrir ? T'inquiète pas, je dois m'enfuir, l'amour à cœur à corps serait un martyr. Voilà des mois que notre histoire s'est endormie. Je me vois implorer tous les dieux dans mes nuits. Doit-on oublier cette histoire ou tourner cette page noire ? Que dois-je faire, où aller, quel sens aura ma vie ? Il faudra du temps pour que les sentiments viennent effacer les erreurs passées et ces larmes trop de fois coulées. nous, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night.